Мон уг тодӥськы, кытысь кужым басьтэ туннэ куное. Синмаськисько но паймисько солэн шумпотыса улыны быгатэмезлы. Малпаськод, вань шуг-секытъёс та адямилэн палэнтӥз ортчо. Эшшо паймисько но синмаськисько быгатонлыкъёсызлы. Мар борды гинэ со уг басьтӥськы, ваньмыз пӧрме. Азинлыкез аслэсьтыз вазьгес вордӥськем, шуо сыӵе адямиос сярысь. Син гинэ мынам усе. Туннэ студиямы Алёна Савельева. Ӟечбур, Алёна. Ӟечбуресь. Лулчеберет удысын ужасьёс шоры учкисько но, котьку мынам одӥг малпан йырам лыктэ, одӥг юан. А нош картъёсты уг вожало-а? Вожан сямзэ шӧдэм ӧвӧл. Но секыт вал азьло егит дыръямгес, куке ай мон соку гинэ лыктӥ. Котьку но берозь ужаськомы вал, репетициос, малы ке шуоно, гурт калыклэн берозь ужа бере, ӝытазе люкаськылӥськом. Азьло шуэ вал, ужме но нимысьтыз не оценивал, со шуэ вал: ма, тынад ужед, ма со, ужед-а, мар-а, трали-вали, сцена вылэ потӥд но, кырӟад-эктӥд но, со вроде уж ӧвӧл, секыт-а, мар-а, скал кыскон, кытӥяз бӧрдӥсько но вал, кыклы люкиськисько. Гуртысь но умой кошкыны ӧвӧлы, мынам со гуртэ, семьяе. Ужысь но кошкыны умой ӧвӧлы, коллегаос, мынам со кыӵе ке но ответственносте, сое ведь ужано. Вот кыклы люкиськисько вал сюлэм. А бӧрысь ини, куке семьяосы но, мужике но валаны кутскиз, что монэ и ценят, монэ кулэлыко карыны кутскизы адямиос, вераны, вот тон кулэ ик, отэ маке но умойзэ лэсьтӥськод, соку валаны кутскин, что монэ мужике поддерживает. И со сыӵе лякыт луиз мынам сюлэмам. Али уката но валасько ини мон сое. Мон туж зол зависимая от чужого мнения. Мыным, монэ кин ке урод шуиз ке, мон куло. Мон асме пушме сиса, мон быро. Соин ик мон вырисько, мон котькытын умой мед луо шуыса. Вот со сямы, котькин монэ мед яратоз, семьяе но монэ мед яратоз, мужикелэн чыжы-выжыосыз но монэ мед яратозы, соин корка котырам котьку мынам ӝикыт мед луоз, свекровкае монэ котьку мед яратоз вал, соин вырисько вал, мужикме но, мужике котыр но вырисько, тэ семьяе котыр но вырисько, ужын тоже монэ гурт калык мед гажалоз монэ, соин ик котькытчы пыриськисько. Лякытэн одӥг кыл шедьтыны но, наверно, вырисько. Вот со монэ и мыным юрттӥз со качествое. Монэ котькин мед яратоз, мед гажалоз. Урод медам каре монэ. Тани шуо, адями вордскыку, пе, Инмар шокче котькуд адямилы кыӵе ке но луонлык, кыӵе ке но талант, маке но, кыӵе ке но предназначение. Вот мыным Инмар озьы шокчем, озьы Инмарен сётэмын, кылдэмын, наверно, ваньзэ лэсьтыны по совести. Монэ медам, а бӧрысь пересьми ке но, медам шуэ, вот номыр но ӧз лэсьты умойзэ гуртлы но, семьяезлы но. Бӧрысь мед, мыным со важно. Бӧрысь монэ мед вералозы, что маке но вань. Али мон, опять же, от скромности не пропаду шуэм сямен, быгатӥсько вераны, что вот мон эктонъя коллектив «Ерпечкаос», кудӥз Быгамы гинэ ӧвӧл, ёросамы но али котькытчы ми пыриськыны выриськомы. Вот мон эктон коллектив кылдытӥ вань со Быгиын. И вот сое кылдытӥз Алёна Савельева. Мукет гуртъёсын ӧвӧл со ук. Быгиын вань эктонъя зол коллектив. Вот, али хоть соин ке но мон асэным данъяськыны быгатӥсько. Котькуд гуртъёсын, котькуд асьмелэн гуртъёсын вань клуб. Со юрт. Быгиысь клуб. Со огшоры юрт ӧвӧл, со ымныръёсын юрт. Со Алёна Савельева, Жанна Ермолаева, Ксюша Кузьмина, ну, али мукет фамилия солэн. Кызьы озьы быгатӥды? Ну, кутскыны кулэ, кин быгатӥз соосты люкан. Со Нина Григорьевна Беляевалэн заслугаез. Куке со ужа на вал клубын директор луыса, со ваньместы милем, вот солэн сыӵе вань нюх-а, мар-а шуод, адямиосты октыны люказ. И кельтӥз милемды, наверно, оскыса кельтӥз, азьло дышетӥз. Вот и милям сыӵе со вирамы пыӵамын, ужано ке, ужано ини шуыса. Кер медам потэ, инты токма гинэ возиськом шуыса. Алёна, тон ӧвӧл ук Быгиысь? Мон Быгиысь ӧвӧл, ми привозноесь, Нина Григорьевна но шуэ вал: «Тӥ привозноесь». Жанна но привозной, Алёна но привозной. Мон Пашур-Вишурын вордӥськемын. Ну, кыдёкын ик ӧвӧл, 7 километрын. Мон ноку но ӧй малпа вал, что мынам улонэ Быгиен герӟаськоз шуыса. Мон отӥ Ляльшур палъёсын малы ке но мертаськемын вал. Ляльшурын уло шуыса, Пашур-Вишурысьтым кыдёке уг кошкы шуыса. Быги пала малы ке но ноку но. Даже пиос шоры но ӧй учкылы, бызёнме но, мон со пала бызё шуыса, ноку но малпанам но ӧй вал. Бӧрысь тодам лыктӥз, егит дыръя ини, тунаськыны потаськом вал, гын сапег лэзьямы, и гын сапеге мынам нырыз учкиз отӥ Быги пала. Но мон сое вунэтӥ соку ик, бызем берам малпай: вот ведь, отчы нырыз возьматӥз вал ук шуыса. Шонер вераз-а? Соку осконо тунаськонлы. Кӧня кузя семьяды, нылпиос кӧня? Сузэр-вынъёсыд кӧня? Сузэр-вынъёс ми ньыль нылъёс. Мон берчипы, мынам азьло сузэреным 12 ар висмы. Вот анае монэ 12 ар улса гинэ ваем, но тятямес мон ӧй адӟы ни. Мон мамам адӟе вал, ну, ми пичи мама шуиськом вал. Бабушкамес, песянаймес бадӟап, а мамамес пичи мама. Озьы бадӟымез сузэре малы ке но озьы шуэм, но пичи дыръяз, видимо, вот ми но озьы ик. И мама, пичи мамамы адӟе, мон пе одӥг пол забор вылэ тубы но, а мон дак пушнер кидысысь, а мон дак пушнер кидысысь. Видимо, озьы куное ветлыкуз но, мар но, кин ке лыктэ ке, мамае шуэ вал: «Пушнерысь со шедьтэмын, пушнер кидысысь». И вот мон но пе озьы заборын пукисько, пушнер кидысысь мон. Вот. И мон соя, мар-а, егит дырысь, быземлэсь азьло ик мон татчам аслым пуктӥ план, что мон пинал ваё на ай куинетӥзэ бер. Кыкез, мон весь малпасько вал, кыкез кошкозы дышетскыны но, ми ма, кык кузя кылёмы-а, мар-а, мар каромы ми. Мон берозь ужаллясько отэ, мужике тоже ужа, мар каромы кык кузя. И вот мон котьку тодӥсько вал, что мынам куинетӥез нылпие луоз, но со луоз бер. И вот мынам но соослэн виссы 10 ар. Бадӟымъёсыз кошкизы, табере милям вал вань пичимы, кудӥз милемды ваньместы огазея но со, дисциплинирует но со, расслабиться кариськыны уг сёты со. Мон адӟисько али пичиез шоры учкыса асме, со мон кадям, мон со пичи дыръям. Сыӵе ик со активная, со котькытчы пыриськемез потэ, котькытчы со ассэ донгес портэ но, эктэ но со. Ас кадям ик кырӟан туж уг быгаты, но хорын кырӟан быгатоз. Вот котькытчы. Вот мон но котькытын вал. Пичияк отын, пичияк керттӥськисько, пичияк вуриськисько, пичияк эктӥсько вал, пичияк кырӟасько. Котькытын асме эскереме потэ вал. Дышетскыны тырме вал-а, дыр? Урокъёс лэсьтыны яратӥськод вал-а? Уг. Мынам гурто уж лэсьтылэме трос ӧвӧлы. Во-первых, али мында уг сёто вал гурто уж. Собере начальной классъёсын но, средней классъёсын но вал милям продлёнкамы, мон отын ӝогак лэсьтӥсько вал. И гуртын мынам уже ӧвӧл ни гурто уж лэсьтыны уже, сумкаме зыртӥсько, шудыны потӥсько, и книгаосме но мон вошъясько вал ӵукна. Вот. Ӧй вал милям сомында гурто ужмы. Видимо, соку вал на мынам золгес памяте. Маке веразы урокын, мон сак кылзӥськисько, со мынам йырам пыӵа, и ӵуказеяз гурто уж юало ке, мон верасько. Ну, кылбуръёсме мон дышетӥсько вал. Даже ньыль пукто ке кылбурлы, мон бӧрдӥсько вал. Отличница ӧй вал ноку, но ньыльлы-витьлы дышетскисько вал. Алёна, вообще малпаськон ӧй вал, да, мукет интые пырыны культпросветучилище сяна? Мынам ноку но малпанэ ӧй вал, что мон культпросветучилище шедё. Азьло школаын, мынам аръёсам умойгес дышетскись пиналъёс мыно вал дышетӥсе. После восьмого, тямысэтӥ класс бере кошко вал бере, мон малпасько, ми эшеным малпаськом вал швеяе мыныны. Но малы ке но нокин но китӥм кутса монэ ӧз нуы, ачим ӧйгес дӥсьты. Собере 11-гес быдтыса, мон малпасько вал Дэбесэ дышетӥсе мыныны. Но последний экзамен лэсьтыкумы, гожъякумы, директор Галина Константиновна Поткина вал. Дораз ӧтиз но шуэ: «Алёна, давай, пе, мын культпросветучилищее. Собере, пе, лыктод татчы и нуод кружок, эктонъя кружок». Ну, косӥз бере, мынӥ. подготовительной курсъёсы заявление гожтыны мынӥм но, мыным валэктыны кутскизы: ваёно, пе, купальник, луоз, пе, классический танец, луоз, пе, народный танец. Милям же нокин но сомы ӧй валы, ну, Галина Константиновна ик нуэ вал фольклорный кружок, отын пумен эктӥськом, пумен хоровод нуллӥськом вал. Мон малпасько, купальник, пыласькон купальник, кылэмен ӧй вал, что со вань гимнастический купальник. Ну ладно, кытысь ке валэктӥзы, что вань сыӵе, отэ басьтӥм. Классический танец, народный танецез мон соослэсь разницазэс валасько вал: народный танецэ дӥсяно юбка, а классический танецын пыдын балетки, чешки. Вот сыӵе мон лыктӥ, пыри культпросвет училищее. А мынам эшъёсы вал ини школа искусствъёс бере. Отын классический танецен станок дорын сыло, мыным туж секыт со потӥз, адямиос уже ваньзэ сое тодо. Мон номыре но уг тодӥськы. О боже! Мон номырзэ но сое ортчемын ӧвӧл, ноку но адӟылэмын ӧвӧл. Эшъёсы мынам сое валало. Мон малпасько вал, мон, наверно, кошко. И вань куинь арзэ ик мон озьы дышетскыса ортчи. Наверно, кошко ини шуыса, наверно, кушто, туж секыт мыным шуыса. Но озьы ик быдтӥ. Курадӟыса дышетскыса но дышетскид пумозяз. Со характер. Со характер. Вань мынам. Вот опять же со. Монэ уродэн. Мон куштӥ ке, ведь монэ шуозы, мон ӧй быгаты. Мон урод луо, ляб луо. И опять со мынам, вот со характере, калыклэсь урод медам луы шуыса, монэ со юрттӥз, со монэ азьлань нуэ лапак. Алёна, ноку но уд малпаськы вал Быгие мыныны. Но Быгие вуид. Кызьы озьы пӧрмиз? Вот Нина Григорьевна монэ ӧтиз, нырысь ик уг шуи вал, собере сузэре но шуиз: «Лучше мын ай тон Быгие ик. Уз быры Ляльшур школа тонтэк», — шуиз, «мын отчы, эскеры клубын астэ». Вот и отчы вуи, и даже мужикме но, кузпалме, мыным чектӥз Нина Григорьевна. Вот Нина Григорьевна мынам быдэс улонам анаелэсь но трос, наверно, сётӥз, шонер сюресэ монэ ыстӥз. Со кышномурт, кудӥз туж бадӟым роль шудӥз мынам улонам, улон сюресам. Мыным туж удалтӥз. Инмар сое ыстӥз дыр мыным. И вот солы луыса, мон учки Саша шоры, зэм ик но лэся шуыса. А лыктэм берам нокин шоры но мыным малы ке пиос но ӧй валы мон понна Быгиын, просто ужасько но ужасько вал. Со мыным чектӥз, вот вань пе Савельев Саша, солэн семьяез но пе туж умой, чебер, шуэ, учкымон пияш. Обрати внимание, со шуиз просто. Вот мон солэн верамезъя, мон просто обратила внимание. Но бӧрысь мон сое сыӵе яратӥ, мон сыӵе яратыса бызи, мынам со пушкын, вот прям пушказ пырыса улэме потэ вал, мынам со ненормальной вал яратонэ. Мон али нылъёсылы не желаю сыӵе яратонэ, со кыӵе ке но ненормальной. Мон уг тод, бӧрысь малпаськыса, малы мынам озьы вал шуыса, малпасько, может быть, мынам ӧй валы тятямы, может, мыным кин ке но пи кулэ вал поддержка, но мон ури-бери яратыса бызи. Мынам со, али уже тоже малпаськыса, малпаськыса, вот 15 ар мынам вал сыӵе висёнэ. Умой-а со, урод-а, конечно, со не идеальный вал. Но мон ноку но али учкисько кышноен, мужикен, отэ огзы шоры, огзы, ну, мать карыса верасько, отэ в шутку, а кесясько, мон ноку но не могла позволить со шоры кесяськыны. Шорам но, озьы бадӟым шора, кесяське ке, лек куаретэ ке, мынам бӧрдэме потыны кутске вал, и шуисько вал, мон ведь уг кесяськиськы шорад, может, уд? И соин вот сыӵе туж яратыса бызи. Тыныд туж тросэз синмасько вал дыр. Берло бадӟым будыса мон сое отысь-татысь верамысьтызы шӧдӥ, но мон азьло, мынам вал та быдӟа комплекс неполноценности. Азьло исало вал горд йырсиосты, али сое мон уг валаськы. Азьло монэ горд ныл шуо вал, и мон йырсиелэсь ори-бери кер потӥсько вал. Йырсие мынам зӧк вал, пунэтэ но зӧк, йырсие туж кузь, али шуо, кыӵе чебер вал йырсиед, малы тон шышкид, а мон всю жизнь солэсь кер потыса улӥсько. сьӧд йырсиё нылъёс йырсизэс лэзьяло, сыӵе чебер адско вал. А мон озьы уг дӥсьтӥськы мынам горд йырсие. Сить пужыелэсь мон азьло туж кер потӥсько вал пиосын, ну, метр расстояниен вераськыны мон кер потӥсько вал, мон шорам шуш шуса учкозы. Весь тазьы вераськыны вырисько пиосын вал. В общем, мон вал сыӵе комплекс неполноценности. Али учкыса валасько ини, пичи дыр, егит дыр фотоосме учкисько но, ну, номыр ӧвӧл вылэм шуыса. Вообще, как будто тон ачид сярысь уд вераськы. Вот сыӵе вал. Может быть, кытӥяз валасько но вал, что пиос шорам учко шуыса, но вот со комплексэ монэ всё-таки со вал бадӟымгес, со вормe вал. Мон янгышасько яке со зэм но, Быги калык со аспӧртэмлыко калык? Ну, котькуд гуртлэн, наверно, вань аспӧртэмлыко калыкез. Котькинлэн аслаз ымнырыз, котькинлэн аслаз сямыз. Наверно, озьы шуиськом, быгиос аспӧртэмлыкоесь соос. Милям валало, соос тодо, ми быгиос тодӥськом, ми быгиос. Ми ӧжыт вылӥынгес но шуыса. Вылтӥяськиськоды? Вылтӥясько, не вылтӥясько, но тодӥськом, кызьы шуо, знаем себе цену. Токма гинэ со ӧвӧл, кытысь ке но со потэмын, ужало, тыршо, азьланьто гуртэз. Токма гинэ ӧвӧл со. Мон асме но уг адӟиськы ни али кыӵе ке но мукет гуртын, мон только Быгиын гинэ. Со мынам вордӥськем гуртэ кадь. Тоже вишуръёс йырзэс кур медам каре. Но вот сыӵе вань лулпушкы но, быдэс но мон Быги кышно ини. Но мынам вань чыжы-выжые Быгиын но, мынам песянае бадӟамы тоже Быги палъёсысь шуэ. Со вообще-то ум но тодӥське кытысь вуэмын, но со шуэ вал, кураськыса пе Быгие лыктӥ. И отын улыны кариськи, медуэ пыри. Вот. Со шуэ вал, монэ Быгие ватэ. Мон отчы лыктэм бере но, лыктэм бере ик, тятяе ватэмын ке но мукет шайвылын, отэ Сосновкаын, мама но, бадӟамы но, пичи мама но, бадӟам но шуиз, монэ ватоно Быгие. Вот мынам вишур семьяосмы но Быгие лыктӥзы ини, кулэмъёсыз но мон котырам ини. Быги мынам уже вордӥськем гурт кадь луиз. Тон пушкын сомында шумпотон? Инмарен сётэмын. Вот, наверно, монэ Инмар шокчиз сыӵе, что мон сыӵе луыны кулэ. Сузэръёсыным ми туж пӧртэмесь. Бадӟымез шуэ вал, семьяысьтыд но тонэ уг улляло на, мар-а, квартирант кадь улӥськод. Ну, кызьы ке татчы озьы ӧз уллялэ бере, табере уз уллялэ ни точно. Уг кошкы ни табере. «Душа Удмуртии» премилэн лауреатэз луиськод. Со тон понна шуак вал-а? Яке со ожидаемо, ӟуч сямен вераса? Мон ноку но асме кыӵе ке но бадӟым адямиен, вот, быдэс республикалы кинлэсь ке пӧртэм лыдӟыны уг дӥсьтӥськы. Отчы портфолио дасяны кутскем берам, утчаськыны кутски отэ, таяз критериын мынам соосыз, соосыз, соосыз вань ини. Таязын таиз, таиз, таиз заслугае вань ини. Асэным со мон вот самооценкае но будӥз. Отчы озьы, наверно, мон асме, ну, просто улӥ но улӥ. Со нуналысь нуналэ ужай но ужай. Но нимысьтыз ушъяськыны мон всё равно кер потӥсько. Тани татчы лыктыны но мон всё равно кер потӥсько. Вот мон пушкам вань кык кузя. Вашкала удмурт, кудӥз возьдаськись отэ, ассэ урод карись, калыке поттӥсь. А вань соиз но, кин шуэ: тон вообще-то уже вань ини, есть чем гордиться. Соос ӵош, огзэсты огзы, слава богу, уг зӥбо. Ӵош мыно но мар-а, мыно, и, наверно, со шонер. Если та палысез шуиз ке: «Вот, молодец», может, мон вылтӥяськись сямо луо, и шуозы: «Алёна вылтӥяськись», и вот таиз ӧжыт шуэ: «Ну-ка, стоять». А таиз шуэ: «Давай-ка, астэ тон отчы пыракен пырты». Ӧжыт гинэ сёт адямиослы тодыны, что тон вань шуыса. Тонэ тодӥзы ке, семьяед но же тонэныд данъяськоз, чыжы-выжыед но тонэныд данъяськоз, и нылпиосыд но, возможно. Мон ведь тоже луыны кулэ идеальной мама. Уг тодӥськы, мар шуозы нылпиосы бӧрысь, может, шуозы: Ми тонэ ам адӟылэ, тон, не знаю, мама вал-а, ай вал-а. Но мед быгатозы шуыны, вот милям мамамы сыӵе, тодмо мамамы. Вот али мон тон берад та передача бере опять ас тани та палыз ӝутоз ини, таиз ӧжыт лачгомоз. Уг шуисько ке но, наверно, вань кулэ таӵеос. Мон кадьёсыз самооценкамес мед ӝутомы шуыса, наверно, кулэ. Но опять же, туж кер потыса лыктӥ. Бӧрысь висё ини мон, бертыку, куинь нуналзэ мон висё ини. Наверно, мар ке но тросгес ушъяськи шуыса малпало ини, тазэ малы медам верай тазьы шуыса, малы медам тазэ шара поттӥ шуыса. Висё ини но, пока вот тазьы, вот мон сыӵе. Мон вулкан, мон уг яратӥськы адямиосты, кин лушкем. Вот мынам мае вань, мон ваньзэ потто али. Вот мынэсьтым юазы ке, мон али потто. Но мон берло жаляло, малы медам мон сое верай шуыса жаляло. Вот мон сыӵе. Асме всё равно отын кин ке но вань сыӵе зӥбысез. Мон ужало, мон вань сюлэмме поныса ужало. Гуртэным но, семьяеным но лыдӟиськытэк, уй шорозь но мон ужало. Но со вот вань ке вань, ӧвӧл ке ӧвӧл ни со. Клуб ужен, гуртэн со тоже мынам бадӟым разницаез ӧвӧл. Сиён-юонмес но мон, если нуисько ке ваньзэ уже, тани та удмурт сямен дорамы лыктӥсь куноосты ведь утялтоно маин ке, и клубысь но кытчы ваёд утялтыны, конечно, мон дорам ваё. Быг-быге но тани лыкто ке, иностранецъёс-а лыкто, мукет регионъёсысь-а лыкто коллективъёс. Мон шуисько, мон запас, уже но кытчы но ӧз ке тэре, ну, мон куто ини дорам. И одӥг быг-быгез но мынам кунотэк ӧз на ортчы на. Соин ик вырисько ини ӝикыт ваньмыз туэ лыктэм куноосмы но, отӥ-татӥ но ветлэмынэсь но быръиськисесьгес вал. Котькудӥз доры мынэмзы ӧз поты. Фото куризы хозяйство сярысь, комнатаосты, азбарез ыстыса одӥгзэ ӧз кутэ. Ну, мон дорам согласиться кариськизы. Мынам со самооценкае но будӥз. Монэ если быръизы ке, мынэсьтым хозяйствоме быръизы ке, значит, мынам со чебер, быръыны, быръымон. Вот и опять же огезлы огез юрттэ. Вот кыӵе куноосты табере вуо дорады. Бадӟым куноос дорамы вуо. Уд жадиськы-а сыӵе улонлэсь? Али мӧйымемъя, наверно, ӧжыт луылэ, что жадисько, потому что сыӵе напряжение луэ, сыӵе темпмы улонмы. Туризмен вырыны кутскеммы бере, ужамы кутскем бере, куно уже лыкто дорамы выходнойёсы, городъёс шутэтскыны ветло выходное, а милям мукет нуналаз арня вискын тоже выходной воземмы уг лу, малы ке шуоно кружокъёс, мероприятиосы дасяськоно, кытӥяз луэ, жадиськод но, мынам сыӵе сямы ини, а мар-а, в тонусе. В тонусе ке, мон улӥсько. Если ӧжыт волялэзем луэ ке, трос уж ӧвӧл ке, мынам упадок сил луэ. Расслабиться кариськиськод, и со, наоборот, секытгес. Мынам уже всё дышемын. Ну, али мон ещё кутски на йогаен заниматься кариськыны. Туж потэ, гуртысьтымы нылкышноос но мед ветлозы шуыса, мон нуисько ини кружок. Азьло шуиське вал со аэробика егит дыръям. Интенсивная практика. Али уже валасько, со йога туж кулэ кышномуртлы. Но гурт калыклэн вань малы ке но кер потонэз-а, мар-а, ваньмыз малпало, что йогае но, занятие но ветлӥ ке, сцена вылэ потыны косозы шуыса. Выриськом. Котькуд ар выриськом, лыктэ, лыктэ шуыса, одӥг ар одӥгез лыктэ, мукет ар мукетыз лыктэ, туж шумпотӥсько, что мон 10 адямилы ке но мар ке но умойзэ лэсьтыны быгатӥсько шуыса. Давайте висём, шуисько мон, йогаен, чем кыӵе ке но висёнэн, давайте лекарствоен. Ум зӥбе висёнмес, а лечиться ум кариське лекарствоен, а давайте йогаен. Со умой маке, урод со уз лу тӥледлы. Вот озьы, кызьы ке но. Мон паймисько, кызьы та сямыныд тон быдэс гуртэд заразить тон ай. Малы ке но ӧвӧл-а, мар-а, туж заразной со висёнэ. Воздушно-капельным путём уг луы лякеме соос борды. Тон воксё буйгасьтэм адями ук. Ну, вот тани нылпиослы дышетӥськод ик тонлы. ӧз тырмы, люкаськод табере йогае. Малпанэд эшшо кыӵе ке но вань на, ватам малпанэд, мар эшшо кулэ на? Уг адӟиськы мон 5 арлы, 10 арлы азьлань. Мон улӥськогес туннэ нуналын. Вот туннэ улон мае куре, туннэ мынам пушкы мае куре, арлы азьлань, может быть, ещё адӟисько. Сое ик лэсьтыны вырисько. Но вырисько туннэ нуналъя мыныны. Ваньзэ сётыны асме, милям ужмы сыӵе, люкано калыкез, гурт калыкез. Но туж жаляса вераны кулэ, берло аръёсы секыт калыкез клубе люканы. Со ласянь но утчаськом причиназэ, малы со озьы луиз, та ласянь но утчаськом причиназэ. Мон уг валаськы. Телефонъёс-а, диванъёс-а, адямиослэсь но юаськом. Малы потамысь дугдӥды, малы мылкыдды быриз, мукет калык луиз. Со шуак, конечно, ӧз лу, туннэ вал озьы, ӵуказе луиз озьы, со пичиен, пичиен. Улон сыӵе, вот мон янгышатӥсько улонэз гинэ. Азьло каждой арняе люкасько вал куное, огзы доры огзы, семьяос но ветло огзы доры огзы, гурт калык огзы доры огзы, просто бускельёс. Али чыжы-выжы но ветлӥськом, вот жаляса вераны, шонерзэ вераса, только ватыны гинэ. Берпуметӥ сюресэ келяны гинэ. Со, мынам со понна туж сюлмы висе. Чыжы-выжыос но туж, туж, туж шер люкаськиськом шуыса. Лыктоз-а, уз-а калык, мед лыктоз но, мед умой но потоз шуыса, выриськом вань сюлэммес сётыса, мар ке но выльзэ утчаськомы. Тани удмурт коркамы вань бере, мон малпалляй пӧртэм этнографической программаос, и отчы ӧтчаськом классэн-классэн. Пичиос туж соин тунсыкъясько, туж яра пичиослы. Отын мед лыктозы шуыса, гуръёсмы вань бере, табанен но утялтӥськом, асьсэос пересьмон пӧраны дышетско, семьяез мадисько, кызьы семьяын азьло вал, кин со варманай, кин со атай, ну, котькытын сямен ик быгин но, али трос ӟуч кылын верасько, малы ке шуоно. И вот со понна но сюлэм висе бере, школаын удмурт кылын дышетӥсьёслы юрттыны выриськом ми но. Этнографической программаосты мон удмурт сямен нуисько, шыкысын маиз вал азьло, кышет, азьло кен ныллы анаез ведь люка вал пирдан. И вот поттӥськом кышетын бинялтэм мар ке, юасько, мар татын. Пиналъёслэсь юасько: «Али тӥ маин ушъяськиськоды эшъёсты азьын?» Соос шуо: «Трос платьяосынымы, трос заколкаосын, трос пелюгыосын, чеберъёсын». А вот азьло, шуисько, нылъёс ушъясько вал, кӧня соослэн кышетсы бызьытозь люкаськиз. Пичиез кышет, бадӟымез, ужан кышет, туго кышет, сюанэ ветлон кышет, вот ма быдӟа кышетын узелок люкаськиз, сыӵе ик узыр семья. Малы соос синзэс золтыса озьы луыны быгатэ-а, мар-а? Сямъёсты, йылолъёсты возёнын милям приоритетной направлениемы бере Быг-быг азбармы вань но, вот и Паскаез но, Вӧйдырез но, пичиоссэ но праздникъёсты пиналъёсын ортчытъяськом. Вот сое азьланьтӥськом удмуртлыкез ӝутон понна, удмурт кылэз ӝутон понна пӧртэм мероприятиос дасяськомы. Алёна, туж бадӟым тау вераськон понна. Тау тыныд ӧтемедлы понна, быгатӥд монэ, шонер кыл шедьтӥд, мон мед согласиться карисько шуыса. Тау. Опять же, со судьба, улон сыӵе. Озьы луыны кулэ. Мон сое оскисько, о, со судьба вань шуыса. Инмарен отын сётэмын но, вот со и озьы луэ. Значит, озьы луыны кулэ. Юанысь юан кылдэ, вераськемысь вераськем потэ таӵе куноосын. Но программалы сётэм дыр юнматэмын, соин туннэлы ваньмыз. Выльысь пумиськом арня ортчыса. Ӟеч луэ.